Club Junta, building better Africa. Malawi, kodi mwamva? Kwachitikatu zinthu zimene zikubweretsa mapokopoko pakati pano. Ntuka mbatu mapokoso mtauni momwe muno. Ndipotu mapokosowo adza pamene apolisi amanga Alfred Gangata masana omwe ano. Nduka mbatu pompano ndithu izangu ichitika kumene Alfred Gangata tikunena pano wamangidwa, ndipo nkhani yonseyi zifukwa zake zimene amumangirazo palibe akudziwa kupatula apolisiwo komanso ndi ena andale, chifukwa tikayang'anisisa Alfred Gangata atu ndi mtsogoleri wachiwiri ku chipani cha DPP makamaka mu mzinda uja wa Lilongwe, ndi nyamata yekhayonso amene ali wachichepere akubweretsa ndithu mapokoso pera waliwonse amene angayende, amene akubweretsa njengunje akupereka ndithu gwedegwede wina wake mu zipani zina zotsutsa ngakhale chipani chimene chili mboma. Koma pakati pano akutukumva kuti wamangidwa, ndi zifukwa zimene amumangirazo sanazitchule iyayi. Kwa amene muli pafupi thamangani ndithu kuti vamuone, ndipo tipitirizani kukhala kumwepo tikupatsani zotsatira zake pamene tikadapufudzabe kuti dziwe mchifukwa chani amumanga ende ali polisi iti pakali pano. Tobwera pompano ndi nkhani zambiri zokhuzana ndi Alfred Gangata ameneyi, ndipo pompanonso ndikumva zoti a president a chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Wamutharika akhala kulankhula ndi mtundu wa Malawi kupanga adresi zimene zachitikazi, pamenenso mtsogoleri wa otsutsa boma ku parliamenti nayenso a George Chaponda ali kalikili kukonzetsera kuti apange address the nation kufotokoza kuti chimene chikuchitika ndi chani, ndipo ndikhulupirira kuti iwowa atifotokozera chimene chapangisa kuti bwana Alfred Gangata amangidwe. Ndipo panopa apolisi mu Lilongwemu ali pakala ndithu kukhwimisa chitetezo kuopa kuti andale otsutsa bomawa akhonza kubwera ndi moto monga anachitiranso last time. Tukumbuka bwino lomwe kuti ulendo wapitawo atamangidwa Alfred Gangata, mzimayi wina mpakana ana omberedwa ku polisi, komanso unachitika ndithu mapokoso ochuluka otetezera Alfred Gangata ameneyi. Ndipo pakali pano khani pompo pamene tikuthamangathamanga pa ground kuti tibwere ndi zotsatira zambiri zobweretsa information yokwanira kuti tidziwe chifukwa chenicheni chimene amumangira Alfred Gangata mu nthawi ino yamasana. Khani omwepo pamene tikubwera zina. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.